Ya, berikut ini kita coba membacakan satu cerita rakyat Pak atau suku-sukuten berjudul Pelanduk Simpantas. Bahasa Indonesianya Kancil yang Bijak. Cerita ini dikirimkan oleh Penuh Buang Menalu yang tinggal di Laesere, Tulutali, Urang Jehe, Pak Barat. Kami bacakan dalam bahasa Pak, kemudian terjemahannya akan muncul di layar Bapak Ibu sekalian. Kita mulai saja. Pelanduk Simpantas. Arnia iba serambah igembar rabang, lot mo sada kerbo nggo muasen. Nai laus mo kerboen mi biding laut, katenakin lakomenum ngo. Sikan kan tersengget mo iya mengidah buaya idendeni kayum bungkar. Nai mido tolong mo buayaen mendai si kerbo. Oh kerbo, maseh mo atemu, pekeke mo lebih kayuin. Asaboy aku laus balik milai, nina mo taba si kerbo. Roh si kerbo mengaloi. Ah udah gitku. Nani pan kono la aku kesameluah ko. Kata mo si kerbo. Roh si buaya mengaloi. Oh dape kupan ko. Kena simpetang o kalak mula ilanggar janjina. Dok si buaya. Sikan masih mo ate si kerbo. Menter mo yongkitkan si kerbo kayu si mendeni buaya ini. Mau kesampelut buai menter mo isarut neneh podi kerboi. Jana hidokkan mo katana. Enggo kakap toko lehena ia sakupangan ngoko nina. Roh si kerbo mido tolong mo ia mendokkan merdengan dengan derko-derko. Tiki pas mentas si pelanduk. Jana lojang mo ia mendapati kalaen si dua. Iku sebagian. Kasih keribut janah merubati nina mo. Roh mo si kerbo ibagahkan mo persungkun kala indai. Odakin ngo nina aku panganena iya saku peluah. Iya kata si kerbo. Sikan roh mo pelanduk mendokkan mendahi buaya. Peluah mo lebih neneh kerboi buaya. Enggolot en balkih mahan panganmu kata si pelanduk. Tuhu ate si buaya ipeluah mo kerbondai. Naik ikuso si pelanduk mo balik. Bakune ngondai. Pana pendendeni kawi daging mi buaya nina. Bagian mondai nina janah. Disuruh mo si kerbo balik. Kiampekan kawi mi daging buaya ndai. Kesai. Oh mula bagian ngondai. Kitolong ko berarti bagimo ko buaya soh mate. NP ngoi peluah kerbo ko neng nolai pangan ko iya. Jadi NP kerbo. Laos mo kita jana beli mo mate si buayai. Jadi laos mo kala ini jana mendok liasate mo si kerbo mendahi pelanduk. Ala enggo itolong ia. Bagi mo pate suku-sukuten si menukutkan mak ndorok mate si memegekan petong ma merkini juah. Liasate janah juah-juah. Si menukutkan penuh buang menalu tan Laesere Tulutali Urang Jehe naik. Janah ipekade kami cituk imo lister bruto. Ulang lupa ke like, komen, subscribe deket main komen manang perno i video enda. Juah-juah, amen.